Эдьиийэ айылҕаттан бэриллибит мааны дьоҕурун, дьүһүнү сөпкө дьүөрэлиир ураты сатабылын билэр киһи инитэ Валентин Козлов Дружба ансаамбылы салайыаҕыттан, бииргэ үлэлиэх диэн тыл көтөҕүөҕүттэн эдьиийин кытта тутуспутунан, сүрбэттэн тахса сыл устата айар алып умсулҕаныгар бүтүннүү ылларан үтүмэннээҕи айан-тутан кэллилэр. Вера Егоровна хараҕар, өйүгэр ойуулаабытын таҥаска түһэрбитэ, мындырдаан, ымпыктаан тикпитэ, үҥкүүһүт бэйэтин кытта силбэһэн, хамсаныы ойуутун кытта тыыннанан, ураты айымньы буолан тахсара. Үҥкүүнү билэр буоллаа дии. Ол үҥкүүгэ диэн эскиз оҥорор тигэр диэн улахатын. Движение буолла үҥкүү барыта. Ол үчүгэйдик тигиллиэхтээх. Мээлээх ботох. Култуура туйгуна Таатта норуотун маастара Вера Павлова төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, кини аатын тапталынан ахтар, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр туһуттан толкуйдаммыт куонкуруска алта улуустан 10 кыттааччы үҥкүү таҥаһын эскииһин айыыга холонно. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн оскуола оҕолоро хото кыттыбыттарын таһынан, үлэлэрэ сиппит-хоппут, идэтийбит худуоһунньук айымньыта таһымнаахтар. Манхва диэн туох ааҕабыт. Онно улаана үчүгэй баа таҥастарын көстөөччүлэр. Онтон кыратык деталларын ылан хайаабытым, укпутум бэйэм туохпар. Олох басыы место буоларбын билбэтэҕим. Санаан даҕаны көрбөтөҕүм быһалаах. Кыайыылаахтары ааттыыр тэрээһиҥҥэ Вера Егоровна ийэтэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, дьүөгэлэрэ, театрга алтыспыт биир идэлээхтэрэ мустан, сырдык киһи туһунан ахтан-санаан аастылар. Ата киһи Верабыт олох туох киһи үөһэ туохтарга айыыларга чугас киһи диэххэ сөп. Олох хадырэ хүбэлэрэ даҕаны тугайын барда хадырэ ону кытта хэбээстээх курдук буолааччы барда. Мээнэ боростуой киһи буолбатах курдук. Сыл аайы тэриллэн ис хоһооно байар, сайдар кэскиллээх куонкурус 15 тыһыынчалаах сэртипикээтинэн бэлиэтэнэн, бастыҥ чаҕылхай эскиһи айбыт муҥутуур кыайыылааҕынан Усуйаанаттан 17 саастаах Жанна Никифорова буолла. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.